Malo le tauatai, faatautaia foi le tatou polokalame i le tatou aulia foi lenei tausaga fou, aemaise o le uluai polokalame o lenei tausaga. Faatalofa atu Vaipuaa, malo le soifua maua ma le lagi e mama, le ava i atu sulu o le tino, maua pea lou malosi. Ia, faatalofa atu foi ma le agaga faaaloalo i lau fetalaiga Lufipo. Tai. Sili ua tatou toe feiloai i luga o tatou polokalame amata lenei tausaga fou. Faafeiloai atu foi i le susuga ia Isaac o lo o tu mai le foe aua le tatou polokalame. Malo le soifua ma le lagi e mama. Faafetai. Malo le soifua. Ia, masalo ua le lama mai ia nai o ka uso, o la e ofi o kau sue mai se laina i o i Samoa. O la e i Samoa ia Seao, ia faapea foi le tofa matua ia Tuipea. Ia. Ia, lafo atu ia ia te oe toeaina matua e amata mai le tatou polokalame i lenei aso. Ia, faafetai Lofo. O le mea sili ma taua, ia, ua tatou toe i ai i le amataga o tatou galuega i lenei tausaga. A o lo o vaavaai atu sulu o tino, ia, o lo o maua pea lou soifua manuia. Ia, faapea foi le susuga ia Isaac, ia, ma si ou nei foi ola e tautuaina le atunuu e ala i le polokalame. Ia ui foi ina le faaumau nai o tatou uso, ia, ai ua manaia le malu o le ea i Samoa, tafafao o tama. Tou foi i ai se aso i luma, ia, toe taliu mai, ia, tatou toe mafuta i tatou polokalame. Ia, ae avea ia lou leo fai ma fofoga i fetalaiga ia Lofo, ia, ma le tatou polokalame o le Vaofilifili. Ia, matou te feiloai atu ai i le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ona ua faia e le Atua mea silisili tatou te olioli ma fiafia ai. Sa taumate faameataitai i le ato, pe tua magia le tatou folauga i nai toe aso toe o le tausaga. Peitai o lea ua tatou vaavaai i le silisili ese o le alofa o le Atua, ia, ua aumai lo outou soifua ma so matou ola, tatou te toe mafuta ai i le uluai aso lua o lenei tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Faatonu, lau Susuga Lu Ponifasio ma le faletua ia Agi, faapea le Afioga i le Alii Pule ma le mamalu o le Pulega o le tatou Leitio, ua mafai ona tatou toe fesilafai i luga o peau o le ea e ala i le tatou polokalame. O le mea lea, ia, avea ia le fetalaiga ia Lofo ma au nei, ia, e faaauauina le tatou polokalame. Tulaga masani lava o le tatou polokalame, ia, ou te talitonu o lena ua nofofale ia Satuiamaa. Tulaga manuia ma tulaga sololelei, ia, e faalagolago lava i lau tofa faatamalii ma lau faasoa faatamalii, i lau faautautaga faafaleupolu ma lau faautaga tatala, ia, e matagofie ma manaia ai tatou polokalame mo lenei tausaga. Ia manatua lava le upu e masani ai le atunuu, o lou sau i luga e faaali sou finagalo, ia, o lou sau lava lea e tau mai oe, le ituaiga soifuaga e i ai lou tagata. Aua ua sau lava oe e faaali mai lou finagalo, ia ma iloa ai foi e le atunuu e le loto le tofa ma le faautaga i lau ia te oe le o lo o faasoa i luga o le tatou polokalame. Ae i ai le manatu ma le taofi, ia, o le a papa aveloa le tatou galuega i lenei afiafi, tau ina ia manuia lau faasoa Samoa, ia manuia foi lenei afiafi. Ia, po sa i ai upu na tuua mai le vaiaso mulimuli o tatou polokalame sa faamoemoe e faaiu ai le tatou polokalame. Ia peitai ua le maua se isi e tiute. Ia, o lea la e se i laga i ai ta tatou fesili mai upu ia, po o le a le uiga. Avatu ai po o le a se faamatalaga. O le upu muamua, aua e te leotele i le faleese. Aua e te leotele i le faleese. O lona lua, o au upu e taulelei ai oe, o au upu foi e tauleagaina ai oe. Ia ma le lona tolu, e iloa le tamalii i lana tu ma lana aga ma lana saunoa. Ia, pei o upu ia e tolu na avatu i le vaiaso na tea nei. Ia, e le se o puupuu lava nai faamatalaga. Aua e te leotele i faleese. Fai mai tala a toeaiina, a e alu e momoli se feau pe i ai se mea e te manao ai e te alu i se isi aiga, ia e alu ma le faaaloalo. O la e matau oe i lena aiga, ae le o lou alu atu soona leoleoa i le maota o lena aiga po o le laoa o lena aiga. Alu e momoli le feau i le leo malu ma le leo tauagafau, faigofie ai ona talia oe i totonu o se maota po o se laoa. Ae aua e te alu atu pei o oe o le sifi, ia, ona maua ona le maua lea o le auga o lou faamoemoe, a o le taua lea o lou alu e momoli se feau po o le a se mea e te finagalo ai, ia, ave i le leo malu, ave i le leo tausaafia ma le faaaloalo, faigofie ai foi ona talia. O le isi upu o le o au upu e taulelei ai oe, o au upu foi e tauleagaina ai oe. I upu lava ia e pei e taotolua le seuga. I le itu, i le tatou tu ma le aganuu, a o lo o i ai foi i totonu o Afioga Paia a le Atua ia upu nei. O lo o aliali mai e pei e taua tele upu. O au upu e taulelei ai oe, o au upu foi e tauleagaina ai oe. Ia, pei lava o aoaoga a tatou matua i tatou ola mai, a e tautala, tautala i upu faaaloalo. Tautala ma lou faaaloalo e iloa ai oe. Leaga o au upu e tauleleina ai oe, o au upu foi e tauleagaina ai oe. Ia, pei foi o lo o faamanatu mai e le Tusi Paia i le itu faaleagaga. Ia, o le itu lava lea e manaomia e le faakerisiano, o le va fealoaloai. Ia maua e tatou uma le va fealoaloai, ia, ona maua lea o le fealofani. Ae afai e ta te tautala atu i ni upu e le talafeagai, ia po o ni upu foi ta te taula ai ae le tusa ma lata amio lea e fai, ia, e le aoga. Pei o le uiga lea o lea upu. O le upu mulimuli, e iloa le tamalii i lana tu ma agaaga, ia ma aga saunoa, ia o upu masani. E le faapea e ala ona toe aumai, ia toe faamanatu. A o le tu lava lea ma le aganuu mamalu o Samoa, lea e pei ona silafia i le tele o alagaupu, e te saunoa mai lava e iloa oe o le tamalii. E te nofo mai foi, e te iloa nofo oe o le nofo o le tamalii. E nofo mai foi tulafale, e iloa nofo o le nofo o tulafale. Ia, pei o le matele lena o le aganuu, lea tatou te vaai ai nei aso. Gofie le nofo o le tamalii, ia, e nofo mai lava e mamalu ma paia. A nofo mai foi le tulafale, ia, o le tulafale lava e gata ai tulafale i lona nofo. Ia, pe i ai upu foi na le le fai e fale ifo pe tele. A e nofo keu lau nofo. Leaga e le lelei lau nofo i le vaai atu o tagata. Ia, pei o uiga faapena foi lea. Ia, ina ia matagofie se saofaiga ta te nofo ai. Ia, aemaise foi o le matau mai a tagata ia taita ma lata mataaga ia fai, pei e iloa ai lava taita e tagata. Ia, pei o le uiga ia o nai upu ia na avatu i le vaiaso ua mavae. Ia, ma nai tagata la ia na avatu foi lea, lea tautaua nei o latou suafa i tala tuu o Samoa, i le tala tuu o Samoa, tusi o le tala o le vavau. Po o le a le mea na ala ai ona tautaua suafa o nei tagata. Lea e i ai le tusi lea o lo o faamau ai le toatele o tagata o lo o faamaumauina o latou suafa i tala tuu o Samoa. O le upu muamua, o Tao Makamu ma Moealupuso. O ai ia tagata? Tao Makamu ma Moealupuso. Fai mai le mau, o le ulugalii lenei O mākua o kama nei o kae maukavae. Ma le alii o Samoa gagalo. O ka makamu o le alii mai Safata. O le akalii o Manua. A o le fafine o le tamaitai sili Savaii. Ia, o le ulugalii lea e fānau mai ai tama ia, e fānau mai ai tama lea o Kaemanukavae. Ia ma Samoa le galo, tagata tautaua foi ia o ia taimi. Ia, o lona lua, Kiikii Akalaga. O Kiikii Akalaga. O le faamatalaga o lea tagata, o le alii toa lenei o le nuu o Fagalii. Na ia fasiokia le sauai o Mafuie, ae aumai le afi. Le afi lea na mafua ai ona ai mea vela Samoa. O le tala faamaumau lea. Faapea o le afi a le taulaitu lea, lea na fasioke e le tama lea, ae aumai le afi, ia, fai ai loa meaai a Samoa faavela ai meaai. Ia, o le tala lena o lea tagata. Ia, ma le tala mulimuli, o Uluifuga, o Uluifuga. O le tamaitai Saleaula lenei, o le alo o Tufugatasi, na nonofo ma Tagaloaalagi, na mafua ai ona ave le vai o Tagaloaalagi ma tuutuu i lalo i le nuu i Saleaula. E i ai le malaefono o Gagaemauga o Vaituutuu. Ia, o mea tau oe Lofupo. E loa po o sao faamaumauga a tama ia po o malofi o le galo. Fai mai o le mea lea na ala ai na faapea Tagaloa ia i le nuu lea na o sese le latou mate e tuu le ia e fai ai o latou fale lelei. Ia, ae laki ai la o Saleaula ua ave loa i ai le vai, le vai. Ia toe oi ane mulimuli ia le nuu lea. Ia a ua leai ua leai se vai o la ua malo ua ave le malo i o le aiga o lou faletua. Ia e malie lava tala a toeaiina ia mea faamaumau ai aso ia. Ia, la la ua manuia ai Saleaula. Ia toe maua ai ma le malaefono i Saleaula o Vaituutuu. Faamanatu ai le vai lea. Ia, pei o nai mea ia e manaia foi lea e toe faamanatu mai. Ia, ua o le mea pei na a faalogo atu a galo atu ma galo atu ma galo atu ai lava. A lelei toe faamanatu mai, ia tatou te malamalama ai lava i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ia, pei o le vaega lea Lofupo, ia, ae lafo atu amatamea mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, o au fesoasoani atu foi lea e tauave le taavega. Malo faafetai Vaipuaa. Manatu foi o lea ua faafofoga manino le atunuu i tusa ma mataupu o folasia i malae. Ua ae seuga foi e le i toe feiloai le tatou atunuu. Pe na o le lua lava vaiaso ia sa tatou malolo ai. Ia, ae faafetai foi ia te oe le tama matua ua faalalalolalo foi i le atunuu i le vaiaso ua mavae. Malie la. Ona o le leai se polokalame, aua leaga o lea sa tautino lava e faaauau le tatou polokalame, ia peitai, ia, e leai se isi e avanoa e faigaluega mo tatou. Ia. O lea la ua faamalo lava faafetai. A o upu ia leaga o lea ua e taua si o matou foi ofisa i le Vaituutuu, ia aua e moi. Aua o le o lea na suia lona igoa ia Amumuia, o le tapunuu lena o le nuu lenei. Ia lea e faafofoga mai le atunuu. Ia aua e pei e o i Falelima na usu i ai le toeaina. Ia. Ia, e manatua la pei o ia o lea lava e faafofoga mai le matou alaalafaga. Alii e lua ma Maopu sa Peseta, ia faapea foi ia le usoalii ma le mamalu i le faatufugaga ia Saleaula o ia o le pule. Ia, o le mau lava ia ma le taofi foi o si o matou foi nuu e faapea e moni lava, aua e ona o se taimi foi sa leai se vai, ia e pei o i lea sa tuli ai e le toeaina ia i o i le teine o Nuifuga e aumai se vai e se i faamalu ma feinu ma taeele ai. Ia e pei la o i Falelima na e masani ona asiasi le toeaina i le aiga o lana fanau. E pei la o i lea aua o le mau lea e faapea ai na alu atu loa lea o le toeaina tilotilo atu i le mea o le aufai. Manatua foi o le nuu lea e i ai le tuai aufai. O le nuu foi lea e i ai le taaititi. Ia o le mau lava la ia te au e faapea, ia e eseese lava mau. Faapea e alu atu le toeaina foi lea ua taai lona titi foi lele a le taimi ua aumai ai le aufai, lea e i ai le aufai lea ia matou. Ae tuu ai le tuai aufai i o i Neiafu ma Falelima. Lea foi la e i ai le taaititi pei o nai mea ia e faasao mai foi a o le tatou alaalafaga pe a faapea ua sasi se faamatalaga aua o mea faapenei, ia e ao ona manino. Ae ui o lea, ia o lea ua folisia aua e sao ai, aua lea na o ai foi, aua e toatele foi le auvaa na o e aumai le vai. Ia o le isi mau ae o le toeaina foi o le Pealii, lea foi e te silafia. Ia. Sa faamatala foi ia te au e pei o i, fai mai le toeaina o i na muamua taunuu atu ai le avega o le vai, ae le i oo mai i ia matou. Ia, o nai tala ia na ona faamatali atu faapena, a o lea ua uma ona folasia e le fetalaiga a le tama matua ia Vaipuaa le vaega lea. Ae o le tele foi o isi tala i le tala lea i le vaituutuu ia matou Vaipuaa, ia o la e o lo o i totonu o le tusi foi lea ao o le soga. Ia. La e o lo o faatau i le tatou leitio. Ae o lo o i ai nai au upu e tolu Vaipuaa. Lelei. O le tala e tasi e maua mai ai ia upu ia e tolu, o le upu muamua, se i motu le pa a ua iloa. O le upu lona lua, ua tata i tua fatutoa la'i o Puava. A o i foi, e i ai le upu lea, e manatua afia i si ona vao. Adi. Ia, o le tala la e faapea o le toeaina o Afia ma Sina, o matua ia o le tama o le tautai tautaua foi lea o le tautunu Vaipuaa. Ia, o ona po ia a oo ina malaga ane se tasi o tautai tautaua foi mai i Aleipata e igoa o le tautai e suafa ia Fatutoa. Na malaga i Falealupo e fia saili ma fia iloa le matautia o le pa a le tama o Tautunu. Ia na oo lea o le isi aso ua o le faiva o Tautunu ma Fatutoa. Faapea ane lea o Fatutoa i le tama o Tautunu, sau e te foe mua, ae ou alu atu ou te foe muli i le ta vaa. Ia e pei la o i lea na alu ai loa lea o le malaga lea, le malaga lea a le aualii lea. E le i umi ona alu le vaa ae vaaia loa le tele o le a foi o le tele o atu foi ia ua sisi ae. Ia, o i la i le, na ou vaai atu Fatutoa i le aiga o le pa a le tama o Tautunu, aua o ia sa i ai le pa a la e foe mua ia. O i la, na togo ai loa i le mafaufau o foi o Fatutoa, o le taimi tonu lava lea ou te gaga ai le pa lea a le alii lea o Tautunu. A o le upu la na fai e, ua alu alu ua tilotilo atu ia Tautunu, ua le toe i ai se i'a o toe aiga i le pa. Ia faapea loa lea o Tautunu ia Fatutoa, sole, o le a le mea ua tupu? Ia fai mai Fatutoa, e malie lou finagalo Tautunu, pei lava o le pa ua motu. Ia e le iloa e pepelo. O la ua tago gaga le a foi le pa a le tama o Tautunu. Malie. Ia, ae loa lea o le faiva, o atu loa lea i uka i le gataifale, e faapea mai loa le teine o Sina, po o le a le mea ua tupu. Ua tagi auauē si ana tama o Tautunu. Ia, ae fai mai ia Tautunu i si ona tina, tina, ua ou tagi ua le iloa lau pa. Ia, faasaga atu loa lea o Sina ia Fatutoa, Fatutoa, se i le iloa foi le pa a ua e iloa. Ae le iloa, a la ua gaga e Fatutoa le pa. Tusa la o i, na taunuu loa oo loa i le isi aso, malaga loa lea o Fatutoa i Aleipata, ua toe foi i Aleipata, alu ma ave le pa. A o aso foi ia a Vaipuaa, pei e ike tagata. Ae iloa e Sina, e leai, e le i motu le pa. A o le pa a lana tama o Tautunu, o la ua gaga e Fatutoa. O i la na, na tonu ai loa i le kenge o Sina, o le a sili na fai sana faiga faapea, e lelei le toe foi i Aleipata, se i saili mai le pa lea ai foi a Siagatama. A o le auala la na saili ai, pusa o Sina, na alu e fia nonofo ma Fakutoa. O i la le maua ai le upu foi lea, ina ua fai atu loa lea o Afia i si ona toalua, Sina, a e alu, ia e manatua mai Afia e si ona vao. E le o faapea ia ai foi ia Afia, ia e manatua mai au i lou fale. A o la e fai mai, e manatua mai au i si ona vao. Tusa o la e ave e foi e Afia le upu faamaualalo ma se upu foi lele faale maualuga tele. Ia o i la, na taunuu loa ia Sina i Aleipata, nonofo ma Fakutoa, o i na mailei mai ai le pa, o i na toe mailei mai ai le pa. Le pa la lea na toe foi mai ma le kenge o ai foi o Sina i a Tautunu. Ai ina ua iloa e Fakutoa ua foi ua toe sola Sina ma toe ave le pa Tautunu. Lea la e i ai le upu lea, ua tata i tua o Fakutoa la'i o Puava. Lea taunuu loa le tamaitai o Sina i le nofoaga lea ma nonofo ma Fakutoa. Tausi lava le auga o le faamoemoe o Sina, ia toe maua mai le pa a lana tama o Tautunu. Lea na iu ai lava ina maua e ai foi e Sina le pa a lana tama o Tautunu. Na tonu ai loa i le loto o Fakutoa, lea la la alu e tuliloa le kenge o Sina, ina ia toe maua mai le pa. O le tuliloaga lea a Fakutoa, ina ua oo atu i le ava foi lea a Vaipua, o Puava i gatai o Falealupo. O i la lea na tupu ai loa ma le faalavelave, ina ua agi le la'i tele lea i tua o Fakutoa, lea la i ai le upu lea, ua tata i tua o Fakutoa la'i o Puava. O le tala atoa la lea, aua o le upu lea se i motu le pa o iloa, o se mea foi lea Vaipua, o se mea e tupu faafuasei ae le i fuafuaina. Ia po o se mea foi lea o nai moomooga e gaugau i ai, pe a na fai ai loa. Ia po o se upu foi lea e le masani ai tatou i faleupolu, o upu e faailoa ai lou tagata. Le masani aga faapea, ia, le mamalu e o le faalapotopotoga i lenei aso, e lelei lava ona motu o le pa ua iloa ua silafia e le atunuu ma le faalapotopotoga nei lou tagata. Ia, a o le upu lea ua tata i tua Fakutoa, i tua o Fakutoa la'i o Puava, ia, o se faamoemoega ma moomooga ua le taunuu, ia, po o ni saafiafiga alofa i se mea na tupu. Ia, e pei o vaega la ia, ae Samoa e, ia e fatu age lava e oe, fatu age lava e oe lou a foi lou, i lou silafia le faaaogaina o le upu ua tata i tua o Fakutoa la'i o Puava. Manatua mai Afia i si ona vao, se i motu le pa a ua iloa. E masani lava foi ona faaaoga e faleupolu faapea, se i motu le pa a ua silafia, pe a oo ina tau le upu faaaloalo. Ia, o le o nai upu ia e tolu e faaopoopo i le tapolokalame'i i lenei afiafi, e vaeane foi le faasoa mai o le tatou atunuu. Vaipuā ma lou faaaloalo. Ia manuia le faasoa a le atunuu i lenei afiafi. Faafetai, malo fetalai malamalama Alofapo. O ou faafofoga le atunuu i le tala manaia lea na e aumaia. Ae tele aoaoga taua o lo o aumai ai i le tala lea. Na i ai le isi alagaupu taua o lo o maua ai le isi tusi, ua foai le mamalu talu le alofa i lana tama. Le uiga foi lena na fai ai e Afia le upu ia Sina, Sina, e manatua mai Afia i si ona vao. A ko hoa kaka le o Afia e nofo i uka i le vao. Ia. Leai o le ala lena e le faapea na fai atu Afia ia Sina, manatua mai Afia i si ona fale. Le na ave sao lava le talosaga aua e ua iloa e Afia e le faigofie le mea lea e alu ai Sina. Le Pei o le mea tonu lena lea e mafua mai ai le isi alagaupu na e ese le taua. Ua foai le mamalu talu le faamaoni o le alofa i lana tama. Ie lava, Vaipuā. O se lesona aoga foi lea lesona. Ma e seasea ona tupu se mea faapea. Ae a tupu foi, ia e i ai foi le upu foi lea o se luma faatupu i fale. I mea ia, po o le a lava le soifuaga e mama le mea la na fai ai e fafine se mea ona le alofa. Ia a o le tala ia ma le upu e alu, oka oka oka. Ioe. O upu e fai i le tamalosi sili ai pe a e oti. Ia leaga e te lua toe nofo ai o la ua alu fai ma ava a le isi toeaina. Ia pei o le manaia lena o le tala lea Logopo ae ta te mau mau tutusa lava taua i mea uma ia. Ua leai se aoga o le lai lea leaga ua o la ua sao fakatua. E uiga lena o upu ua ua foi lea na e taua ua ua taitua o fakatoa lai o E alu atu le lai ua le maua ia le tama la ua sao i uka i le afi. Manaia tele nai ia mea toe faamanatu mai le amataga fou. E moi lava. A tatou amata i lenei tausaga. Ia, tama, onosai. E leai lava se mea e fai, fai toga fai. Afai ae fai e tiga se mea ona le faamaoni o le alofa, tatou talia ma le agaga fiafia. E le o se isi auala, a o le magumagu i le meaalofa a le Atua. Ia faapena foi tiga, tiga a faaletonu foi le tama o se mea lelei la ua faaletonu ai le lua mafutaga, ia lava le onosai. E le po ai pea se nuu, a o le mea sili ma taua, o se mea taua ma lelei. Ia, pei o le manaia lena o lea tala na aumai, ia la ua faafofoga mai ai le atunuu. Ia, pei e avatu la ma nai upu ia e fesoasoani i le tatou kalame. O le, o ai ia tagata e taua o tootai ma toouta? O le a le mea e ala ai ona tautaua le toalua lea o tootai ma toouta? O ai ia tagata e igoa o Taua ma Sa? O le a le mea e ala ai ona tautaua i tala faasolopito o Samoa? Taua ma Sa, tootai ma toouta. Ia, pei o le tilotilo lena i le mea lea. Ia, ma le toalua lea o Kelima ma Okefua. O Kelima ma Okefua, o le a le mea ua faamauina i tala faasolopito o Samoa nei tagata? Taua ma Sa, Tootai ma Toouta, ia ma Kelima ma Okefua. Ia, ma si alagaupu le faaopoopo i alagaupu ia ua aumai e Lofo, ua se faatafuga e tupu i luga o laau tetele. Ua se faatafuga e tupu i luga o laau tetele. Ua se magu tafimanu. Ua se magu tafimanu. Ia ma le alagaupu mulimuli. Ua o se u taafale. Ua o se u taafale. Ua se faatafuga e tupu i luga o laau tetele. Ia, ma o se magu tafimanu. Ia, o nai mea ia e fesoasoani i le tatou kalame o le fofo, ae manuia lava le faasoa a le atunuu. Ia, afai foi ua tatau ona tala le tatou laina, ia, Ia. manuia foi, faafetai. Ia, tau foi ona tala le tatou laina, malo le talai. Ia, na ua faafofoga atu le malu le tatou atunuu lea ua matala le tatou laina 377 1593 377 1593 faamanatu atu pea le tatou numera ia aua foi o lau faasoa ia ma sau faaaliga manatu i luga o le tatou polokalame o le Vaofilifili. O le a o talitali se tatou fesili Lofo. Ia. Tatou faasoa. Sa i ai le matou talanoa ma nai isi toeaiina i le tausaga fou. Ia, manaia le fesili na matou talanoa ai, ona o mea ia o faatasiga, mea pei o ni mea foi ia e fai i le Maota o Samoa. Ia. Ia, po o se mea e fai i le Ekalesia, ia, po o fea lava le mea e fai ai ni faatasiga. Ia, ae kula, o mea, o mea Samoa, mea kau Samoa lava la e fai ai mafutaga ia. Ae kula'i ane se matai o la e pe pulea le tausamaaga, e kula'i ma se ofuvae. Fai mai le taofi o nai toeaiina, tusa ua oluga le mea lea o le faa-Samoa po o le faapalagi. O tu ma aga Samoa e laei lou laei sulu fusipau pe sulu lelei lou ie faitaga. Ae a vaavaai i totonu o le maota lea e fai mea, e leai lava ma se isi se matai Samoa po o ni faifeau e atu ma ni ofuvae. O mea tau Samoa. Ia ae tulai ae se tagata e pulea se tausaga, a la e tulai ae ma le ofuvae, a o le matai. O le matai Samoa. E le gata po o se tulafale, a o le tamalii foi. Pei la o le fesili na e aumai, po o se aganuu lea mea pe taua i le aganuu ia lea tu ma lea aga. Pei e le mamalu foi lea, ia o finagalo a tama le atunuu, fai mai aumai foi lea pe faasoa mai le atunuu, o le a se latou finagalo i ia ituaiga tulaga. E manaia tele foi le fesili a nai toeaiina faasoa mai le atunuu pe afai o faafofoga mai. Manaia, e tele lava foi Vaipuaga o matamata i le YouTube, ia, tatou talanoa ia faapapalagi i le upu lea o le YouTube, aua e se gagana faafaigofie. E tele lava foi, e tele ia o faalavelave ou te tilotilo i ai ma matau i le tele o isi mea. Aemaise la le tulaga lea tatou o ia i le mea lea o le fofoga o le aso. Ia. Ua faaigoa faapapalagi i vaitaimi lenei. Pe a oo ina mananao tamaiti mo mea o faaipoipoga ma mea faapena o aso fanau o le MC. Ia ia te au lava ia e pei ona e fetalai, manaia foi le faasoa a nai toeaiina, ae manaia e tuu atu i lumamea le faasoa mai e le atunuu aua e o isi foi aso e masani foi ona tatou talanoaina le mataupu lea i le tele o isi aso i tausaga ua mavae. Ia, ae e i luga lava o le faatofalaiga a le aiga. Pei o i lea e tatau lava ona ave i ai le tuualalo a le aiga, i le o le a avea ma pulea le tausamaaga e tautuaga le laei. Ia, ae e pei e foi lele pe tau le taua tele i le tele o isi aiga, ae ia te au lava ia o mea e tatau ona fai faatauaina. A oo loa ina fai ni faalavelave tetele faapea o ni posiva, ni aulotu, ia, o ni faaipoipoga, o ni mea faapena, o ni maliu, ia, o le laei lava ia o Samoa o le lavalava. O lou laei, o le ie faitaga po o le ie foi lea fusi. E tau e leai se mea faapena e fai ni laei e. Ia e oo lava foi, manaia foi mea a isi aiga ma isi aulotu, ae tilotilo atu o nai fanau i alo ma fanau na soifua ma ola i atunuu i fafo. O la e laei mai le laei Samoa. Moe lelei ia. Pe a oo lava ina fai, ia te au la ia, i lau fautuaga, o totonu lava o le aiga e i ai le faafitauli lea. O ai matai ua taitaia aiga i totonu o aiga i nuu ma alaalafaga i Samoa, e seasea tupu i Samoa. Ia. A o i nei lava i atunuu i fafo, ia, pei ua o ai le upu foi lele o tatou lava lea ua i fafo, ia fai lava mea faafafo. Ia ae i lau foi fautuaga i totonu o nai o tatou aiga, e i ai le upu masani foi lea e le aoaia e le tama faiga. Malie. E na o se tuualalo lava le tatou polokalame, e o le tatou vaa e fautele. A oo ina tupu ni faalavelave faapena, ia tautuana le mea e ao ona fai. O isi lava foi mea, o mea o taiga o sua, tasi lena mea vaega taua. Malie. Aua ta te tilotilo lava i ai i mea faapena, ae e manaia lena aua e tasi lena vaega taua e faatupu manatu i le tatou polokalame tatou te faasoa ai. Aua o lea foi ta te faitau lava i ai i mea o finagalo foi ia o le atunuu e ave i ai. Ia o isi lava finagalo matua matua vaeane lava lou gutu ma le afi matua palau lava le ai ai. Ia ona o le vaega la lea, a o ai o le mafuaaga? Afua mai ai taitai o aiga. Ai. I lau lea tilotilo i ai. Tupu la ni faalavelave, Mataitu lava le matai o le aiga o lo o faafoea mea nei, tautuana le laei o Samoa. Ia, o isi lava foi finagalo ka tilotilo atu i ai, ia o Samoa ia o Samoa, ae a oo mai loa i fai le faapapalagi. Ia, o manatu lava foi ia o le atunuu o la e ave foi le pe faataaloga i fafo. Ae le iloa le taua ma le aoga e pei foi o le fautua a nai toeaiina. Faapena foi i lenei atunuu o lo o matou i ai, e i ai foi nai toeaiina e fetaui i le shopping center e fautua mai lava. E faapena foi e fautua mai foi i le gagana foi lea e faasoa mai ai le atunuu, aemaise lava tusitusiga i luga o api o foliga. Ioe. Ia lea foi ta te maua i finagalo o le atunuu e faasoa mai api o foliga i le tatou polokalame. Ia, e isi lava ita o ka oka e ave lava foi lau fautuaga i le fetalaiga ia Semau, ia faapea foi e taitaia le tatou polokalame, se i tagai ane i ai. Lea lava le finagalo o le atunuu e aumai e faalogo atu e silasila atu e le fetaui, ia vave ona aveese. Manaia e faatupu manatu foi. Faafetai, Lofopo. Atonu e tele se oso o le a omai Matauso pe a foi mai Samoa. Faafetai i lou finagalo. Pei o le agaga maualuga lea i le tatou polokalame. Pei ona malie i lau fofoga, e le faatonuina, e taua le atunuu. Leai, ia taua le ava ma le faaaloalo ta te tautatala ai i le tatou polokalame. O le polokalame ia ua na o se faamanatu, taulogologo ma faamanatu atu le tatou tu ma le tatou aganuu. Aua e iloa lava oe o le Samoa i lau tu ma lau aganuu. Po o le a le olo i fea o lau gagu pe o le alu a le taavale afi, ae iloa lava le gagu a le Samoa. Tasi lea talitonuga na ou maua mai se tasi tagata poto. E fiu lava le Samoa e tausui le lona laulaufaiva, e alu lava ae iloa atu lava o le Samoa. Ia pei o le taua lena e tatou te o lava tatou te mitamita tatou i tatou tu ma tatou, o tatou e avea, o tatou e faailoa atua, o tatou e siia i luga le tatou atunuu. Ia o tatou vaavaai atu nei la i le mea lea ua i ai le tatou atunuu i le matautia o le manaia o le ave atu ai Samoa i fafo. Ia, ona o le aoga lea o le tatou polokalame o le faamanatu, taulogologo, ae le o ia tatou se manatu faapea o tatou lea e i ai le sao ma le faasaoga o mea uma. Leai, o le tatou vaa e fau tele Samoa, e aoga le tatou tuulalo. E aoga le tatou tuulalo mo nei, aua e saili taeao nei. O taeao e saili atu nei, ia ona maua ai lea o le lumanai manuia. Ia pei o le fesoasoani atu lea i le fesili a nai toeaiina a aumai ma faalautele ai i luma. Ia atonu e faafofoga mai nisi o le atunuu po o le mea o fai malologa le atunuu i atunuu i fafo. Ia, o ai lava o faafofoga mai, ia, aumai so outou finagalo ma le agaga faaaloalo. Ia, le ui le tatou valaau a Alofapo. Ia, lelei. Ia, faatalofa i le valaau. Talofa. Talofa, o ai le suafa? Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama i lau fetalaiga Alofapo. Malo le soifua. Tama matua ia Vaipua, ia, faamanuia atu foi le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, faapena foi. Susuga o lo o tu mai le foe i le tatou polokalame Susuga ia Isako, ua le mafuta mai ia Sa o le Malo ma le fetalaiga ia Kiupea na e maua atu tala o lo o faimalaga i Samoa. Ioe. Tau ina ia faamanuia foi le Atua i isi taimi tatou feiloai. Ae, Alofapo. Ia. O tauaaletoa lea i luga o le tatou telefoni. Ia. Ia, faamalo faafetai tele. Ia, faatalofa atu. Malo soifua maua ma le lagi e mama tauaaletoa. Ia, ua leva o savili atu lava, ia lea foi faatoa matou faalogologo ai ma nai toeaiina. O Sini lea e taumafai atu i ai. Oi. Ia, ia aemaise foi le tama matua ia Vaipua. Malo Vaipua. Faafetai le alofa o le Atua ma lona agalelei ua lea foi ua toe aulia mai lenei tausaga i le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, faafetai i le Alii. Oe lelei. O upu muamua ia na Na aumai e le tama ia Vaipuafoga lea ia aua ne i tu i le fale a. Ma Le a foi le upu Vaipuā? O le a foi le upu? Upu e tolu ia na aumai a le amataga i Vaipuā. Aua te tu fale. Oi, aua e te leokele i faleese. Aua e te leokele i faleese. Aua e ia e nofo i lalo. Ia, o le upu muamua lena. Le a le sao o le upu? Aua e te leokele i faleese. Ia. Fale o se isi aiga e alu e leoleoa ai. Aua, Aua e te leokele i faleese. Sao o le upu Vaipuā lea na e mai a. Aua e te tu i faleese. Leai o le sao o le upu lea e avatu. Aua e te leokele i faleese. Oh. O au upu e tau leleiga ai oe. O au upu foi e tau leagaina ai oe. Ma le upu lona tolu, e iloa le tamalii i lana tu ma ana aga ma lana saunoa. Malo, faafetai. Pei ou te tau vaavaai atu i upu ia na e fetalai ai Vaipuā, pia e auga ai le mea e tasi. Malie. O lea na e tatala le polokalame ma e fautua mai Vaipuā, a e vili mai, tusa na ua e aumaia oe i luga o le tatou polokalame. Faafetai. Maia O le a le mea e te talanoa ai, pei la o le talanoa lea ua talanoa atu ai tau ia Tauaaletoa, tusa lea ua ou taua atu ai ia te au ia, pe a faafesega upu ia tolu. Me mo ia lau tala, o lau gagana e iloa ai oe. Mo. O aga o mea uma, pei o le mea foi le ia, pei o se isi lava faaupuga le ia ae talanoa foi ia, talanoa faaaloalo, ae talanoa mai le va lelei o oe ma le tagata matua, ia po o le va o oe ma le teine, pei o le mea foi le le va o le tama ma lona tuafafine, mea uma faapena. Ia o le uiga lena o lau tala foi le ia, o le mea lea o le tu ma le nofo. Ia, e mataulia foi la Vaipuā faapea o le tatou nuu lea ua fono. E tia ua valaau mai foi ia se matai o i luma i se isi matai, alu e ave le faaaloalo lea i o le aufaigaluega totofi a le Atua la o lo o tapuai mai le latou fale tapuai. E te le alu atu la Vaipuā ma tu ma ave le faaaloalo. Tatau ona e nofo lelei i lalo ma ave lelei le faaaloalo ma tau i ai le manaoga. Ia o le tausami lea po o le mea taumafa lea na aumai e le nuu. A o le mea foi lea, o le isi la mea Vaipuā, pei ona fai atu lau faamatalaga, ia e pei e auna upu ia tolu. O le mea lea o le tu, aemaise le mea lea o le tu tootoo Vaipuā faamolemole ma Alofapo. E, o se mea lelei le mea lea o le tu tootoo i totonu o se maota. Po o se maota o le galuega i faaaloaloga ia fai. Aua peiseai e mamalu lava le tu tootoo ia i fafo pe a momoli se faaaloaloga po o se feiloaiga foi a Paolo ma le vaega faapena. Ia lea na ona avatu ai le manatu pei o le vaega faapena. Ia a o te musu e fa o le taimi. Faafetai tele Alofapo i le tala lea na e aumaia. A alii Alofapo. Ia, ia, ia. Ese le taua o le tala. Pei la o le matou kamupani lea toatolu lava. E inuinu lava fanuatama ia ma latou atu. Faatu le faamaua e nai mea na ua mai. A, ia, e ma e o le kauga. Pei o le mea foi lea Alofapo, o le ia motu lava le pa o silafia. Ia. Samoa o si ou tama ua failangi le folauga. Ia. A o atu la tama pe ua foi mai ua ae mai. O matou o toi Aleipata e gā pe kauga silafia e Vaipuā. Ma uma mai ua ae mai la le alalafaga a tama foi lea po ua po i le fale o le tautai lea la talanoa ai. E talanoa la faapea e talanoa atu, sole, o le lau paga e sali le kamoe a. Mataulia foi la Alofapo, o pa ia na ou iloa e au i Samoa, o au i Samoa, o le pasiga, o le pausi, o le palaumilo. Pei o pa ia e talanoa ai mo mea. Ae te lau fai mai le tala a le isi tautai, sole, o le laumilo lea na ou taalo atu ai. Ia e taatia ia la lena mea. A o le upu lea e masani i Alofapo ona faaaoga e lau toeaina pe a ma o. Faalogo ai ai. E alu alu a se folasaga a le toeaina pe matou te o e ave sa matou sii, pe matou te o e ave se matou faaaloalo. Ua uma lana folasaga ua uma mea uma. Ae faapea loa ma le upu a le toeaina, ia, paia lena itu o le malu, o lena itu o le tatou aiga. Ia po o se maliu, e lelei lava le motu o le pa ua silafia. Pei o lea la auala le toeaina Alofapo, o ai tagata nei e omai? A o ai e auala mai ai? Ia ta'u loa ma le faalavelave, e ta'u loa ma le auala. Ia, o le si ou tuafafine lea ua leva foi ona mafuta i inei ma o lea e nofo tane mai nei le tatou aiga i po o se mea i Savaii. Tusa lea ua ta'u atu, e lelei lava le motu o le pa ua silafia po o ai le ua omai. Ia, faagai loa ma le faaaloalo ia mea uma lava. Ia, ma nisi o vaega. Ia, ae ou te le manao e faauma le taimi Lofopo ma Vaipuaa. Ia, e fai. Tele lava ma le polokalame. Ia, alofa atu foi le susuga ia Isaako. Ia, ia ma manuia le tatou polokalame. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, faafetai mo le faasoa. Ia, alofa. Ia, manuia le afiafi. Alofa atu, fa soifua. A, soifua ia. Ia, e le o i ai nisi o tatou valaau Lofopo? O le isi ala upu lea na ou avatua, o se faatafuga e tupu i luga o laau tetele. Ia, manaia foi ia o le mau a toeaiina. A e vaai foi lea i se laau e magalua pe magatolu foi gale. Ia, o totonu la i ina o le maga lena, pei e toulu i ai ia lau o laau ma pala ia, ia, ona tupu ae ai lea o ni laau fou. Ia, pei e na e mafua ai le upu, o se faatafuga e tupu i luga o laau tetele. Ia, aua e moi lelei lava, ua ta vaai foi i uta i vao tetele na pei foi o le laau lea o le aoa. Aua foi o le laau e pipii ona a tele le, ae toulu toulu lava te vaai atu lava ua faufaulalai i luga ia le mafiafia o le laau ua pala ai. Ia te lea ua tupu ifo ai pe te ua alu atu se manu pau ga se fatu. Ia tupu ae ai loa se isi laau fou e tupu ae ai i le mea lena. Pei o le uiga lena o le upu o le laau, o se faatafuga e tupu i laau tetele. E masani ona vaaia i luga o laau tetele, ia lea pei ona ou fai atu ai. Ia le ituaiga mea lena. A o le faauigaina, e le o se mea e tumau. Aua foi e le mau ni aa i luga i ngā mo le mea o le mo le mea o mea o pala o laau. Lona uiga a tupu ae lava laau, e le umi lava pe matagi, toe pau. Lona uiga e le tumau e leai se mausali o i ai. Ia, pei e faapena lo tatou soifuaga lea o lo o tatou i ai nei. O le soifuaga tatou te le tumau i lenei lalolagi. Ia, pei o lea ua tatou omai i lenei lalolagi tatou te eva ai. Ia, ae i ai le taimi e tatou toe o ese ai ma lenei lalolagi. Ia, ae tatou foi atu i nuu tumau pei ona taua e le au kerisiano ma le aufaigaluega a le Atua. Ia, pei o le uiga lena o lena upu. Ia, o le tasi upu, ua se ulu taafale. Ia pei lava e masani ona tatou faaaogaina le upu lea, ua se ulu e taafale. Ia, ko ia le uiga a le mafuaaga, o se tagata foi lea e fekolofai i tagata i totonu o se fale, ia ausia lona manatu la e fai mai. Ia faapea po o se fono a le nuu a la la i ai se mea e finagalo i ai le ina ia malo, ia e alu la tafale foi lale ia tagata o le fono, e toa alofa e aumai lau tatou te manuia i le mea lea e taumafai atu i ai. A tou finagalo i ai e faautasi, ia e manuia tatou. E faaupu la faapena le tagata lea, o se ulu taafale. O uiga e ua alu tafale solo tagata pe tafale i tua i le mea e fetaui ai ma faamoemoe la e sa sauni ai. Ia, ona maua faaigoa loa lea tagata, se ua pei oe sole o se ulu taafale. O le ulu la taafale, o le ulu taafale, ia o le manu foi lea e maua mai le uga. Ia, o le ulu, ia, a le i tele tele, ia e tata ata, ia le ulu na, ia sau ata e ta mai lava i totonu o le fale. Pe faapena i nuu nei e i ai matou toa e i ai vao tetele, ia e maua ai manu na e tau o le ulu. Ia, e kākā ia ke au e aku ua mai ua kele le mea, ia e aku ua pe tasi pe lua. Ia, pei o le uiga lena o le upu, o se tagata foi lea na te tafalea nisi tagata ina ia au atu i le mea la e loko i ai. Ia, ma le isi alagaupu lea o le ua se magu tafimanu. E malie foi uiga o lea upu, ua se magu e tafimanu. E faapea le mau, o se magu e sauā. O se magu e sauā tele ma e tulimanu. E le manao e lalaka atu ni manu i le mea la e pei la o te tilotilo ai i lou lumafale, a i ai ni falaoa foi e totoe, ia, o atu lau fanau ave nukunuku a togi i luma i. A oo la ina felelei mai nai manu laiti ma nai lupe la, ae omai ai ma mea o manu lapopoa na pei ni paku. Tama la na tutulia manu ia e o atu ai ia falaoa. Ae manao e ai na latou. Pei la e faapena le uiga o le upu lea, ua o se magu tafimanu, o le magu e tutulia isi manu. Ia, pe faapea foi faatusa i se tagata, o se tagata e aiu ma tuli tagata. E le manao atu nisi e ai ana meaai, pe ai fua meaai a le latou aiga. Ae e i ai pe le tala foi lena le toeaina lea na fai lana lotu. Ia, a uma loa le tatou lotu, ia ona alu lava lea o le tagata ia e ai lona aiga. Ia, pe se tala foi lena le faapena e faatusa lelei e le upu lea. Ia, pe o nai upu na Alofipo e faamatala atu ona uiga e manaia foi. Ia, e fatufatu ai le tatou faigamalaga i lenei tausaga. Ma le faaaloalo Alofipo. Ia, talitonu ia ua motu le tatou connection ma le tofa ia Alofipo a Vaipua. O. Ia. Ae se i faafesootai pea ia le tofa ia Alofipo, se vaai pe po o le a se tonu le tatou polokalame. Ia, maia. Ae talitali pea pe isi tatou valaau. Ia, faafetai Saako. Faamalo lava le onosai. Faafetai mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamalulu atu foi i le faafofogaaga a le atunuu, ona o lo o fai si faaletonu o tatou fesootaiga. Ia atonu o le ala lea o le le faaauau mai o tatou polokalame i fetalaiga ia Alofipo, me lea e talitonu taofi, ia, e le uma le faiaso o le Alii. Ae o tatou polokalame na lenei afiafi, faamalulu atu foi pe afai o le a sau faafofoga le tau, o le a sau faafofoga i se polokalame saunia mo lenei afiafi, ia, faapena lava. O le mea lava e sili ma taua, o le tatou fefaasoaai. Pei o le naunautaiga lava lea o le tatou polokalame, o le avatu, aumai, tatou tilotilo po o fea le mea e aoga mo le lumanai, ia fai lena mo tatou. Mea lea Samoa, faafofoga mai i Aotearoa nei ma atunuu eseese o lo o maua mai ai le faasalalauga a le polokalame o le Vao Filifili a Radio Samoa, ia, faamaualalo atu. Ua i ai foi le taofi, ia, ua tau ona fai se malologa o le tatou polokalame i lenei afiafi. Talosia i le agalelei ma le alofa o le Atua. A faataoto tofaga i lenei afiafi, ia, maua se faigamalologa filemu, aumai lo outou soifua ma so matou ola i aao faaola o le tatou Alii, tatou te aulia ai le aso fou o muamua, ia, viia lona alofa. Tatou valavala i lenei vaiaso, faamoemoe tatou te toe feiloai i ngā vaiaso o lumanai, e ala lava i le tatou polokalame. Pe. pe afai tatou te aulia i le agalelei ma le alofa o le tatou Matai i le lagi. O le a foi se upu a le tautamalii i lau faafofoga, ia malu ave i fale. E i ai lava le taofi, leai lava se faiva e aunoa ma se maumau. Ae talitonu e matua atu i ina le tatou polokalame, ia e faapena ai ona maua se polokalame fiafia ma le saogalemu. Ia, o le upu lea ma le tala a le toeaina, ia manuia lava oe Isaaco. Faafetai lava Vai. Tatou atunuu, soifua ma ia manuia. Ia, faasoifua ma ia manuia.